Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer geçmek bilmeyen öksürük krizleriniz varsa doğal ve etkili bir yöntemle karşınıza geldim. Çok az malzemeyle gerçekten çok etkili bir çözüm sunacağım şimdi size. Öksürüğünüzü bıçak gibi kesecek. Doğal bir antibiyotik hazırlıyorum şimdi sizlere. Hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle bir adet portakal kullanacağım. Büyük boy olması daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi önce sap kısmını kestim. Sonrasında da bir bıçak yardımıyla içerisini biraz boşaltıyorum. Hazırlayacağımız bu iksir gücündeki tarifimiz solunum yollarındaki tıkanıklığımızı azaltacak, nefesimizi açacak. Hatta astım ataklarınız varsa özellikle astım rahatsızlığı olan arkadaşların mevsim geçişlerinde oldukça sık oluyor. Onların da tamamen önüne geçecek harika bir tarif. 4 diş sarımsak kullanacağım. Biliyorsunuz o da en doğal antibiyotiklerin başında geliyor. Kabuklarını soyuyorum. 4 diş sarımsağımın küçük bir kaseye koyuyorum. Sonrasında da zencefil 10 gram kadar yeterli olacaktır. Ben kabuğunu soydum. Biliyorsunuz zencefil de grip, soğuk algınlığı ve öksürük şikayetlerinde etkili doğal bir ağrı kesicidir. Ayrıca sindirim sorunlarına da çok iyi gelir. Hatta uykulu, yorgun kişilerde ve çok üşüme sorunu olanlar da bu sıkıntıdan zencefil sayesinde kurtulabilirler. Ben zencefillerimi de minik doğradım. Sarımsaklarımı da minik doğradım. Şimdi ise zencefil ve sarımsaklarımı portakalımın içerisine yerleştiriyorum. Hazırladığımız bu kür boğaz tahrişine neden olan bakterilerden kurtulma sürecinizi de hızlandıracak. Vücudumuzun virüsler ve bakterilere karşı olan savunmasını da arttıracak. 12 yaşından büyükler için karışımın hepsini bir defada tüketebilirler. 2 yaşındaki çocuklar içinse günde 2 tatlı kaşığı kullanılabilir, hiçbir zararı yoktur. Portakalımın içi gördüğünüz gibi sarımsak ve zencefillerimle tamamen doldu. Üzerine bir tatlı kaşığı da bal ilave edeceğim. Doğal bal tercih edebilirsiniz varsa, yoksa tabii marketlerden alınan balları da kullanabilirsiniz. Vücudunuza ekstra enerji verecek. Ayrıca bal sayesinde sindirim sisteminiz de dengelenecek. Tabii balın kalp damar sağlığını korumada da çok büyük bir etkisi vardır. Portakalımızın o baş kısmını kesmiştik biliyorsunuz. Şimdi onu sanki bir tencere kapağı gibi yeniden oturtuyoruz. Ve 2 saat beklemeniz yeterli. İsterseniz geceden yapın, sabaha kadar da bekletebilirsiniz. Yeteri kadar beklettikten sonra şimdi sıra geldi süzmeye. Bir süzgeç kullanacağım ben. Siz de bu şekilde tortular gelmesin diye kullanabilirsiniz. Bin bir derde deva harika bir iksir oldu. Bu kür gerçekten vücuttaki bütün enfeksiyonları önleyecek. Hatta varsa kas ağrılarınız ya da bağışıklık sisteminizdeki bütün bozukluklar, vitamin, mineral eksiklikleri hepsini bir şok etkisiyle tamir edecek. Portakalımın içerisindeki suyu tamamen bardağa boşalttım ama çok fazla da çıkmıyor zaten. 3-4 yemek kaşığı çıkıyor. Ondan sonrasını da portakalımı bir sıkacak yardımıyla sıkıyorum. İçerisinde kalanları da bu şekilde temizliyorum. Bunu da bardağınıza alabilirsiniz. İsterseniz zaten bir tatlı kaşığı bile inanın yeterli oluyor, o derece etkili. Hepinize şifa olmasını diliyorum. Daha fazla sağlıklı ve güzel tarif için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.